Morning ndine Jackie. Lero tibwererenso ku UK. Dziko la weather ya chabe koma pound ndi pound. Eti ndiye nkhani yake si yaitali, tengani chakumwa ticheze. Uyu ndi Fawziwah Javed. Mu chaka cha 2021 anali ndi zaka 31. Fawziwah amalimbikira kwambiri, actually analinso wanzeru, anapanga skulu yake, amachoka banja labwino kwambiri, anamaliza anasanduka lawyer, anapanga law, nkupanga graduate kukhala lawyer, ntchito yabwinobwino zonse zoyenda. Kenako adayamba ntchito, anakumana ndi mamuna uyu dzina lake Kashifi Anwar. Kashifi amagwira ntchito anali ngati assistant wa optician, ogwira ntchito mashopu acho ogulisa maglass yoyeza anthu maso chani, ndiye anali assistant kumene koko. Koma nthawi imeneyo Kashifi anali ndi zaka 29, ndi wankuluko anali Fawziwah. Ndi anapezeka kuti anthu aja anayamba chibwezi, zinayenda bwinobwino pakana natani anapanga ukwati. Apanga ukwati anayamba kukhala limodzi, ndi anali ndi ndalama pa awiripo, anali Fawziwah. Koma sipanatenge nthawi anapezeka kuti Kashifi aja ayamba kummenya mkazi wawo. Ulendo wina anammenya mpaka kunkomola, kumenya kwake kuopsa kunja kuti sono chimene kummenyera munthu ndi chani. Pena amatha kungopezeka kuti mkazi wake akagona tulo, Fawziwah uja amangotenga phone yake nkudzichitira transfer ndalama, pena kudzichitira transfer 12,000 pounds mu account. Akati afunse mafunso amamuyankha kuti ndine mamuna wako ndiye. Ndi nkhanza zija zitaonjeza, Fawziwah anayamba kuwauza amayi ake kuti mamuna andipanga nkhanza, amandimenya chani. Ndi amayi ake anamuwuza kuti limenelo si banja ayi, musiyeni. Zoti muvutika ayi, munalimbikira muli bwinobwino, sikuti muzisowa chakudya. If anything, mamunayo ndi amene amatani, ndi amene amamudalira ndani, Fawziwah ndalama zake, chifukwa mamunayo analibe ndalama kwenikweni, koma amangopanga nkhanza. Ndi Fawziwah anamuwuzapo Kashifi kunena kuti ineyo ndifuna tisiyane, banja lisindikusangalalamo. Ndi anammenyanso nkumuwuza kuti iwe ndine sitingasiyane, komanso ine kwathu sitipanga divorce, iwe ndi ineyo mpakana. Ndi mmene amamuyankhulira ndi mmene amammenyera, anapezeka kuti Fawziwah anapita ku polisi kawiri konse kukachita report kuti ineyo mamuna andipanga nkhanza. Ndi apolisi anamufunsa ufuna kuchoka, amati sindilikalirede ndi chani, ndichoka posachedwa apa nkubwerera. Ndi anayamba amampanga rekodi zomwe amayankhula Kashifi uja akamalalata, kumati ufuna udzikhala ngati azimayi achi British, siwe British ndipo siwe mamuna, sungandiuze zochita, uzipanga zomwe ine ndikukuuza. Pena anamuwuza nena kuti iweyo tukuli bwino ufe kusiyana nkunena kuti banja lithe, mathera ano ndi imfa. Zotezo zonera anampanga rekoda kuti akumayankhula choncho. Iye amati akuchita gather ngati evidence yonena kuti zinthu zikazayipisisa akapita ku court azagwisa ntchito kuti zifukwa zomwe ndikufuna banja lithere ndizi. Kenako Fawziwah anapita kukakumana ndi ma lawyers a divorce kuti aone ma options yake kuti pafunika kuti nditani chani, koma samachokabe, amakhalabe. Kenako anapezeka kuti ali ndi mimba. Ndiye ali ndi mimba, anakhalano kuti nanga sipali mimba, samafuna kuchoka sanga afuna aone kuti mwina zinthu zisintha ndi mimbayi. Ndi anakhala pamene paja, anapezeka kuti banja lija silimayendabe, nkhanza zija zimapitirirabe. Ndi iye amaonabe kuti ineyo mwina bora ndingochoka. Mayi akenso samamusiya, amamuwuza kuti nditachoka niponi, banja siliyenda choncho, banja sindewu iyayi. Ndi anapezeka kuti mu September 2021 ananyamuka akuti birthday celebration, anapita ku Scotland akuti pre-birthday, just before birthday yake, kuna kuti akasangalala ali ndi mimba ya masabata 17. Ananyamuka kumene kuja akuyenda, anaoneka mu CCTV paja kunja ku CCTV mpaliponse akuyenda ndi mamuna wake uja Kashifi, akuyenda malo osiyanasiyana kuona Scotland. Anaenda kenako anapita kumalo ena ake otchuka kwambiri, amapa atchula kuti Arthur's Seat.
ndi pa phiri pomwe anthu amakakhala pamwamba ndi akakhala pamene pachapo amaona mzinda wonse wa Edinburgh. Ku Scotland ndi adi ndiposangalatsa kwambiri ndipokongola anthu amakakhala pamene popo kumaona koma ndi pamwamba pa phiri choncho ndi anakakhala pamenepo mosakhalitsa anthu ena amayenda zawo anadabwa zibambo akuthamanga akufuula kuneyo tithandizeni anthu chachitika nchani akuti ayi pachitika ngozi nali ndi mkazi wanga tinayi pamwambapo koma tatani tinatsetsereka nayesera kuti ndimugwire koma iye wagwa. Ndeta imba phone ku polisi anthu ena anayimba phone ku polisi apolisi anatani apolisi ndi maparamedic anabwera koma nangasi iyeyo anali ali mmwamba kashifi ucha. By the time amafika pansi apolisi ena atafika kale ndi maparamedic anamtenga anapita naye ku chipatala Fawziwah koma Fawziwah anapeza kuti anamwalira ndi mwana yemwe koma anapeza kuti apolisi anatani anatsegula mulandu omuzenga kashifi kunena kuti anamkankha ndani anamkankha mkazi wake. Anthu zikukhala bwanji anthu ena kumakana kunena kuti sizingatheka ankankhiranji inali ngozi ati anatetereka ndi nkhani inapita ku court yakhala ikuzengedwa mpaka na 2023 nkhani ikadali ku court ndi anabweresa ma star witnesses yawo. Umboni waukulu unali ma recording yake a Fawziwah ucha pamene enawo amanena kuti anthu limene amayendera mtawuni mwanali shoshola bwinobwino akuyenda banja wachitira kugwirana manja sizingatheke kuti mamuna anali ndi nkhanza zina zilizonse towards mkazi wake. Ndi anabweresa star witness yawo anali apolisi ndi maparamedic amene anampeza Fawziwah ucha pansi pacha chifukwa chonena kuti anampeza ali moyo ndi anafunsa kunena kuti chinachitika nchani anayankhula ndi ananena kuti anayankhula ndi recording yake ya mpolisi amene anatani anampeza Fawziwah ndi mmene anayankhulana naye. Were you instructed to attend at Arthur's Seat in relation to a female who had apparently fallen from the hill? That's correct. Did you locate the lady who had fallen? I did, yes. Describe how she was. She was amongst gorse bushes. It was a very steep incline, approximately 45 degrees. Her shoes had come off. Her head was facing towards the summit. Her feet were facing down the hill. She had an injury, an obvious injury to her head, and she was writhing in pain, but she was able to speak to me when I asked her questions. Did you ask her what had happened? I did, yes. What was her response? She said, he pushed me. I asked her who had pushed her, and she said, my husband, because I tried to end it. I clarified whether she meant end her life or end her relationship, and she stated my relationship. Did you ask her about a phone? Yes, I asked her where her phone was, and she stated, he's got it, he's taken it from me. She asked me why he was like that, why he treated her like that. Ndi chifukwa cha pamene popo inali ya straightforward kuti mwini wake Fawziwah anampeza ali moyo asanafe anakanganirabe moyo nkunena kunena kuti mamuna wanga ndi amene wanditani wandikankha ifade ni mamuza kuti banja lindatani latha sindikulifunanso anaulula asanafe mawake omaliza anali atiwo mawake omaliza anali amenewo ndi anthu anamumvera anakanena ku court ndi for kashifi anapangidwa sentence to 20 years in prison. Sindizoti 20 years yokha bwanji koma 20 years yo chifukwa chopha anthu awiri Fawziwah ndi mwana wake. Imeneyo ndi nkhani ya Fawziwah ndi kashifi. Zikomo kwambiri.